Ya queda muy guapa. ¿Eh? Ahí en la curva.